Hi, Farai Pepito, it has been my name. English to chinyanja. My handbags been stolen. Kachola kanga kakumanja kabedwa. My handbags been stolen. Kachukwa makanga kabedwa. My laptops been stolen. Kompyuta yanga yaingono yabedwa. My laptops been stolen. Kompyuta yanga yabedwa. My phone's been stolen. Lamia yanga yabedwa. My phone's been stolen. Lamia yanga yabedwa. I would like to report a theft. Nienekera kukachita ripoti zambava. I would like to report a theft. Nienera kupita kukapereka ripoti yambava. My car's been broken into. Galimoto yanga yatyoledwa. My car's been broken into. Galimoto yanga yatyoledwa mukati. I've been married. I have been married. I've been attacked. I have been attacked. Ndachitidwa chipongwe ndi achifwamba. I have been attacked. Ndachitidwa chipongwe ndi achifwamba. Subscribe my channel for more apps on your way.